Күндү көрөөччүлэрбит бу түһэ сырдык ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Туяра Яковлева уонна Мария Кокорина Центр ипотечного кредитования тэрилтэ атыыга экспертэрэ. Үтүө харсырданнан. Үтүө харсырданнан. Ото биһиги дьэ улахан дьаарбаҥка буолаары турарын билэбит. Бу туох дьаарбаҥката маны биһиги республикабыт олохтоохторугар иһитиннэрэргит буоллар. Ахсынньы ый бастакы иккис күннэригэр атыы эргиэн дьиэтигэр, ол эбэтэр Саха экспоцентрга биһиги Ороһооспотооҕу дьиэ-уот дьаарбаҥкатын ыытаары турабыт. Ол курдук бу эрэ күннэргэ квартира, дьиэ-уот көрдүү сылдьар дьоннорго бөдөҥ тутуу компаниялара баар буолуохтара. Сэттэ Утум, Стройкон, Высота, ДСК уонна да атыттар. Маны таһынан өссө баар буолуохтара бэлэм квартиралар, уһаайбалар, чааһынай дьиэлэр. Уонна же бу күннэргэ тутатына ипотека оҥотторохторун сөп. Дьаарбаҥкаҕа кэлбит дьоннор араас, ну, бааны кытта бартын кытта үлэлэһэбит. Ата Мария, бу дьаарбаҥкаҕа киһи документнаах кэлэрэ буолуо дии? Документнаах кэлэр. Бу сыл түмүктүүр республиканскай таһымнаах сылы түмүктүүр сылын аайы ыытар ярмаркабытын бэлэмнии сылдьабыт. Дьэ ыалдьыттарбытыгар биһиэхэ биһиги элбэх акциялары, чэпчэтиилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук сүрүннээн биир бастыҥ высота застройщиктан тутулла турар хеттун ахсыс кварталга баар хаҥа объега биэрээри турабыт. Ол курдук Олимп Сити диэн чөл олоҕу пропагандалыыр объект буолар. Ол уратыта диэн куоракка биһи Дьокуускайбытыгар уох улахан площадкалаах буолар. Онно олохтоохтор ырааҕы барбаккалар эттэлэрин, иһиннэрин чэбдигирдэр тренажернай заллаах буолар. Хэп бу эрэ күҥҥэ бу биһиги атыылаһааччыларбытыгар, уон эрэ атыылаһааччыларбытыгар акция бэлэмнээтибит. Ол курдук уон атыыласпыт атыылаһааччыларбытыгар толору миэбэллээх, толору өрөмүөннээх буолар. Сыаната баара суоҕа 2 мөлүйүөн 100 тыһыынчаттан аҕаланар. Атын аһаа үчүгэйбит. Онон дьэ бу дьаарбаҥкаҕа бараргытын күндү көрөөччүлэр олох умнумаҥ. Ол курдук бу өрөбүллэргэ эбит ахсынньы маҥнайгы уонна иккис күннэригэр. Бу остуолбутугар араас наҕараада бөҕө турар. Бу туох наҕараадалара бу туһунан кылгастык кэпсээн эрэ. Центр ипотечного кредитования үлэлээбиппит 2008 сылтан үлэлии сылдьабыт. Биһиги 4000 кэриҥэ дьиэни дьоллоох дьиэ кэргэттэри дьиэлээн-уоттаан олоробут. Ол биһиги наҕараадаларбыт тын көрөҕүт. Бу барыта биһи үлэбит көрдөрүүтэ буолар. Туоһута дьэ. Туоһута. Оттон мин биир бэйэм хаамай улахан баҕа санаам бу Саха национальнай көдүрүтнэри компаниятытыгар дьиэлээҕим эбитэ буоллар дуу диэн сөп. Оннук холобур манна дьиэлэр төһө сыаналаах буолалларый? Сыана дьиэҕэ үрдүүр дуу, намтыыр дуу уонна киин сиргэ квартиралар сыаналара билигин биир хостоохтор хастаахтарый? Билигин биһиги Дьокуускай араас муннугуттан дьиэ атыылаһаргытыгар атыылаһаргытыгар көмөлөһөбүт. Бэлэм дьиэлэр, тутулла турар застройщиктар, эрэллээх застройщиктары биһиги атыыга таһаарабыт. Курдук билигин готовай дьиэлэргэ 2 мөлүйүөн 6 сүүстэн аҕалаан буолаллар. Ити биир хостоохтор. Биир хостоохтор. Киин сиргэ. Киин сиргэ. Сөп билигин бырыһыан сыыйа баай үрдүү турар. Онон билигин бу бириэмэни мүччү туппакытыгар көрдөһөбүн. Күндү ыалдьыттарбыт кэлэн. Ол аата кэлэр сылтан сыана ыарыах курдуктаах. Сыана ыараан эрэр. Баан бырыһыана да үрдээн эрэр. Ото бу дьаарбаҥкаҕа холоро ким эрэ бэйэтин дьиэтин атылыан ду атыстаһыан ду баҕарар буллаҕына эмиэ кэлэн эһигини кытта дуогар көрсөн сөп. Атыылаһааччыларга эрэ буолбакка, атыылыан баҕалаахтарга тутатына онно биһиги заявка ылабыт. Атыылыан баҕалаах дьоннор кэлэннэр дьиэлэрин хаска атыылыахтарын сөбүн, хаска хас сыаналаахтарын, атыылаһыан баҕалаахтар ыйдааҕы төлөбүрдэрин, бааҥҥа тутатына заявка хаалларыахтарын сөп, ыйдааҕы төлөбүрдэрин суоттуохтарын сөп, дьиэлэрин уурдарыахтарын да сөп. Ону барытын биһи көмөлөһөбүт. Тутуяр бу манна туох документнаах кэлэбит? Ирдэнэр документтар буолата бастакытын, конечно же, паспорт буолар, трудовой книжка, обязательно заверенный буолуохта. Уонна хамнаһан туоһулуур 2 НДФЛ справка надо. Ото пенсионердарга хас саастарыгар диэри бериллери? Билигин пенсионердарга 15 саастарыгар дылылыахтарын сөп буолла. Истэн үөрбүт буолуохтаахтар биһиги республикабыт олохтоохторо. Өссө биир даһанатыаххайыҥ бу Саха экспоцентр киинигэр буолар диэтибитти. Ахсынньы. Ахсынньы маҥнайгы иккис күннэригэр хас чаастан хас чааска диэри? Сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа дылы баар буолуохпут. Дьэ үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Ити курдук күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бука бары бу дьаарбаҥкаҕа кэлэҥҥит эһиги бэйэҕит баҕа санааҕытын толоруоххутун сөп. Онон этиллибит докуменнары илдьэ кэлэҥҥит бу дьаарбаҥкаҕа көхтөөх кыттыыны ылыҥ.